Keubiet nyan. Ka lheueh bu. Pajoh nyoe, soe beuso, bèk keunong asam lambung. Oh, ma tu nyoe. Kèe meunyoe tajok eumpeuen. Baik, kepada Bapak Khairi yang udah diutuskan sama keuchik untuk menjaga kampung kita ini supaya aman. Jadi, terpilihlah Bapak Songit mengikuti mengelola dan kampung ini dengan saya. Jadi, Bapak Songit udah siap? Siap, Pak. Kalau udah siap, mari kita sama-sama merondo kampung. Seram that kampung nyoe ini. Lagèe hana meubeudôh sagai. Nyoe kué ka lheueh, bu ka lheueh, beudôh lagèe nyoe, jak keu keudè. Nyang ka jak, ka lôn ilèe. Untuk meunyoe ureueng ka buka portal. Oke, Bos. Oke, Bos. Hai, teuntèe na kaba nyoe? Nè, Pak. Sideh bu lé. Ya, lampu kuneng. Kaya that ya, kaya. Lagèe lampu bak lampu manah. Lagèe lampu bagian deh, deh. Nyang meutapu hana deuh taloh, ha? Sideh taloh. Nyang putéh. Nyoe pancuri, nyoe 60 kilometer deuh. Nyoe, nyoe. Cek nanya, ai. Pai nyoe lé, oh. Hana trép dah siat nyoe. Tuh. Kat bak ujong, oh. Bak ujong bahaya nyoe. Three, two. Peue beuramat tu? Peue tu leh? Oh, teulur lagoe. Nyoe kon teulur ayam, oh. Mubulé. Teulur apa lé? Peue dabeuh lagèe model lagèe nyoe? Kon teulur mak tuyul.